Well, hello, it's Vicky welcoming you. She's a cute little cat. Today I'm gonna list you my favorite of the months. Totally free, nothing is to pay, I swear. Well, no, I include my cat in the list, so yeah, if you don't have a cat sometimes you will have to pay it. I don't like it, paying for a cat, ooh. What do I love about my cats? Well, I have a few ones, so they can sometimes hug each other, kiss each other, and that's pretty cute. They do not create problems, even though they can do some bullshit, but they are not full minds. They do not have politics ideas, and something is coming out from them. Just look in their eyes. It is the best thing to be grateful for. Treat them well, just as they treat you. Here is lime tree. You know what we're gonna make with it? We're gonna make a little infusion. And yeah, plants that you can eat it, drink it, or just live around it. It's my second favorite thing of the month. Even though we are in January and everything is pouring, everything is dead, it is just a time where everything is rotten, and this is the cycle of nature. It is to be reborn, and the life is still in their shrunken roots. The spring will come again, like every year. So here is me, all my hands on my t-shirts, drinking and taking my rocks. As you can see, there is a pink quartz, but also just rocks that I took in the forest, in a place that I'm gonna show you in a moment. I love the sound they make. So here is the famous place where I took it. Ici, il y a des pierres. Et quand j'étais petite ici, c'était une mine. Alors en fait c'est un tronc d'arbre qui est tombé il y a 20 ans. Et puis en fait quand j'étais petite, j'étais tellement petite, j'avais l'impression que c'était immense. Here is, you know who? Berlioz. It is rainy today and still windy too. I love this weather. When everything is frozen and you can't deny natural power. There is nothing to say, just to feel your feet on the ground.
I just invite you to listen to the birds for 1 minute with me. Just listen and enjoy. Il n'y a rien à consommer. Bon, cette saison, il n'y a même pas des fruits à consommer ici. Il n'y a rien à acheter. Rien à acheter. Rien à acheter. Tout est donné. Et puis quand on écoute vraiment, bah, c'est rempli. Cette fin de journée, les oiseaux. Il pleut. Ça y est, il pleut. Ça va durer 2 secondes, mais le ciel est quand même nuageux. Et j'ai eu l'impression que j'ai entendu tonner tout à l'heure. J'adore l'orage. J'ai jamais eu peur de l'orage. J'ai fait semblant d'avoir peur de l'orage quand j'étais petite. Pour me faire des enfants, pour avoir des câlins. Mais j'ai pas peur de l'orage, j'adore l'orage. Évidemment, si je suis dans les bois et me prendre l'orage sur la tête, c'est pas non plus mon but. Donc je vais rentrer. Mais c'est génial, j'adore. Juste quand je me demandais, je me disais si je dois filmer la scène de la pluie et qu'il pleut plus. C'est vraiment une toute petite pluie, mais je suis contente, je suis à genoux dans la nature, là, dans les bois. Et juste, je vois l'instant où il commence à pleuvoir. Ça fait du bien d'être dans la nature. Voilà. Et c'est pas cucu, je crois que c'est notre essence en fait. Nous aussi on aime les animaux. Point. La pluie. L'eau. C'est un peu plus rapide. Ouh, j'adore. Après voilà, faut pas s'étonner, hein. Mais bon. Juste à côté de cet arbre mort, je ressens de la vie en fait. Il est mort, mais je ressens de la vie. Cette mousse en fait, c'est attirant. Je suis attirée par de la mousse, oui. La pluie, la pluie. Je vais faire une danse de la pluie en vrai. Mais vraiment, j'ai trop envie. Oui. Pluie, rien. Mais pas un éclair s'il te plaît. Ça va, le ciel est pas trop noir. Là-bas c'est tout jaune. C'est le coucher de soleil. C'est surréaliste la lumière là un peu. Putain, ça m'a fait peur le fantôme, je me suis dit mais qu'est-ce que c'est. Nice and warm place to pass the evening. Create something for you, because that's where you live, and that's what conditioned you
to feel good or not. Even though you have to be present to what you're doing, to what's happening. Otherwise, you feel empty. Thank you so much for watching. Merci beaucoup d'avoir regardé. I hope you enjoyed. J'espère que tu as bien aimé. Promis, je